makinchop. Oh, hindi yan. Happy birthday, Maki! Happy birthday! Happy birthday! Yung Tawag ganda lang, lapat nga sa mata eh. Happy birthday to you! Si Princess Diva pala. Sabihin mo happy birthday. Happy birthday! Ganda ni Princess yan. Picture ka ta. Birthday, Maki! Yan. Kayong dalawa. Dikit ka kasi. Yan. Yan, okay na. Ganda sa mata. Ang ganda ni Princess. Kay Maki!